Tua hi Kuki chate hin i kilungkhat lou uva. Mipi movement ahat lou uva ahile. SA i del u hi, i del mang cheh cheh jeng diu. Ahin, SA i mu lou ngai ngai lou, kum 5, kum 9, kum 7, kum 8 ka he poi chi jou le Meitei te hung chen khom kit diu ahin. I hung chen khom kit teng leu, Meitei ten tu nunga hi, sopi sanggam alu tan uva, tho a ga ta ho bang hi. A video ka kikoi na phana hi. Alungdam got teng ka vet ji le ka lunghang kit ji na. Ka thangtom kit ji, Meitei ka mu le ken dong, sanga kho jo ai ka bol di ta, ka kitip ji. Ahivanga kal ka kun khompi hon aja da ji uvin na. Tabang a mi bol lou diu, tha nung le tha hing diu he ti ho sei ji uvin. Ateng le khat ka dei kit ji le. Numei asuhset uva, rape bol uva, ahal ji uva, tia bol ho, ken jong tabang mama a ka reply nom ji in na ka tia. Ahivanga chu eiho Christian te ahiuvin. Pathen in houte hi mu lou nge nge leu tua hi Meitei ten eibol na ho chu imacha hung hilou diu jou teng le. Tua hui nung le le ho, i hai nau i ga kihip lut pau a fee hin la diu. Tua na tabang a ka sei na ta. A fee hin la diu. Anop nop hi eipeh tham diu. Anop nop ve diu. Commando thao ngah den tin Lamka sunga hi gal laiya lim na doh thal ta lim na doh kha hen lang ipi jong la gal laiya pasal hiche ho jong front line a hung in ti tia agin mo mo. A ve ve jeng diu hi. Anop nop mai kichepna nei diu. Eihon le isei thei lou diu. Tia chu kilungkhat apoimo, tuni kho a jong Koitilui area hi kho 30 beh lhin lou diu a Koitilui area hi na. Kho 70. Kho 70 a mi 100 i kisuhto jou lou ji uva hin. Mi ngah pa hung teng jong hin, aginchat toh i bah lou diu ahi. Jerusalem chu ginchat tabang poi ti mai thei jong teng le. Ama lunggel a hi tuhin mipi ti chu. Ahivanga, eiho hi, lhom 100 bou kisuhto uvin, alhom pa, atam pa hi ha boipi, ti chu ahipoi tiuvin lamkai hon jo chun, hijongle, SA tup mong mong hi mipi i lhom uve, ti vetsahna ahi. Hijeh chun mipi mabana chu a phone a kam hon YouTube a post uvin lang, ve uvin lang. Kasei hi amasapen a kasei nom pen chu ahile, i kilungkhat uva mipi movement ahat pou pou uva mipi hin thuneina i hin nei uva mipi movement apol te hen, apol lou te hen, i kitin te pi uva mipi thi ngam mong mong a, kathi le thi tang kate. Ka soh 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 tang kate ti chana i pan ngam teng leu bou SA chu i mu diu. Teng chu le gamla pia ka la ngai lou hi, lai la ka pang la khun na um jeng tante SA chu na nai chu ka na mu ta. Hichu ka sei doh nom e.